Vala lo mlomo. Mani, mani. Nide ningazi nje emngcwabeni wendoda yam. Nicinga uba fanuba nibhadle gqithi nina nalo mfazi wakho uNozinzile nale nto yakho le. Oh yehla qwathikazi, yehla qwathikazi. Ibe impazamo. Ibe impazamo. Nina nicinga uba fanuba ninengqondo gqithi. Nide ningazi emngcwabeni wendoda yam, umyeni wam endimthanda kangaka uMafutha. Yho, hayi, yi-fish oil. Oh, xolo qwathikazi. Bendigula kakhulu. Unyanisile utata, unyanisile. Unozinzile. Unyanisile. Unozinzile benesisu. Nina, cimba fanele nibhadle gqithi nina jwarha. Mna ndandikhona pha emzini wakho ngelaa xesha wawungcwaba umfazi wakho wokuqala. Ndabuya futhi ndaza ngebhede yale nto yakho le nto le yakho jwarha. Ndaya emzini wakho kukho umgidi jwarha. Ndabuya ndayoza emzini wakho jwarha kukho isisusa phaa kwakho jwarha. Wena awukwazi uba uze nje qha emngcwabeni wendoda yam endiyithandayo uMafutha. Hayi, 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 jwarha. Fish oil. Suphinda ngqeba uyabetha lo sisi. Yabetha uMamqwathi yamazi. Udume kakubi uMamqwathi yayiphula indoda. Oh, sicela uxolo Qwathikazi. Thina umthetho wethu wena siyaye zihamba zonke izici. Qha kaloku ingxaki yethu yile yorhuda. Yiyo Qwathikazi. Kodwa asibambanga nto, asibambanga mfazi kaMafutha, asibambanga nto Qwathikazi. Singabantu abarayithi thina abalungileyo. Yima tata sikhe siyilungiselane ingathi iyageza lo mntu. Jonga ke sisi, sicela uxolo sizazo emngcwabeni wakho xa ufe soon. Unxibe noshoti, andiqondi noba ubuyithanda le ndoda yakho uMafutha. Uzilanga nozila, andiyazi noba ubuyithanda le ndoda yakho uMafutha. Mashihambe tata. Hayi suka hambani. Mama lapha sisi, andiyazi noba nguYesu le ndoda yakho eyafela izono zethu. Sihambe tata. Uqathikazi ne? Qathikazi. Ncedile nyana. Undibonile ngoku ndime ngegwangqa ndimsatapile ndifuna ukumdiliza ngeli gwangqa. Uthetha gqithi ma, uthetha 100 lo mfazi. Rha. Rha. Oh, kwala, kwala.